حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الحمد لله الغني الحميد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan bersungguh-sungguh menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita termasuk daripada hamba-hamba Allah yang mendapatkan keberkatan, kejayaan di dunia maupun di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Mimbar pada hari ini yang bertajuk muhasabah diri menyucikan hati. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan dan bulan Syawal telah pun pergi meninggalkan kita. Semoga kita terus istiqamah dalam ibadah dan amalan pada bulan Dzulqa'dah ini dan bulan-bulan yang akan datang. Pada hari ini, khatib ingin menyentuh 3 perkara utama daripada sifat-sifat tercela yang membawa kebinasaan kepada diri, yaitu hasad, riya dan ujub. Sebagai seorang mukmin, kita dituntut untuk berusaha membersihkan hati daripada sifat-sifat ini. Jika 3 perkara ini tidak dibersihkan, maka kita tidak akan mampu untuk menjauhi sifat-sifat tercela selainnya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apakah itu sifat hasad? Ia merupakan cabang daripada sifat bakhil, bahkan lebih dahsyat daripada sifat tersebut, yaitu sifat yang ada di dalam diri hati manusia. Sifat tidak mahu dan merasa tidak berat apabila melihat nikmat anugerah Allah dikurniakan kepada sesiapa hamba sahaja. Sama ada berbentuk ilmu, harta, kecintaan manusia atau apa-apa yang lain. Mereka bercita-cita dan berharap agar pemberian Allah Subhanahu wa taala berbentuk ilmu, harta, kekayaan, jawatan dan kelebihan yang lain hilang daripada insan yang dikurniakan nikmat tersebut, meskipun mereka tidak mendapat apa-apa keuntungan daripadanya. Lebih parah lagi, jika orang yang hasad itu melakukan tidak untuk menghilangkan nikmat tersebut, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita agar memohon perlindungan dengannya daripada kejahatan sifat hasad. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Falaq ayat 1 hingga ayat 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang menciptakan sekalian makhluk, dari bencana makhluk-makhluk yang Ia ciptakan, dari bahaya gelap apabila ia masuk, dari kejahatan makhluk-makhluk yang menghembus-hembus pada simpulan-simpulan, serta dari kejahatan orang-orang yang dengki apabila dia melakukan dengkinya.
Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sewajarnya seorang muslim dia bersama dengan perasaan seluruh orang Islam ketika susah maupun senang, meskipun dengan titipan doa kebaikan dan sebagainya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apakah pula yang dimaksud dengan riya? Riya adalah maksud mencari penghargaan di hati manusia, seperti perhatian manusia terarah kepadanya atau golongannya, pengaruh, pangkat, kebesaran dan seumpamanya. Ramai yang binasa karena sifat ini, dan yang membinasakan itu adalah manusia itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Ma'un ayat 5 hingga ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina hum 'an salatihim sahun, alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un, yaitu mereka orang-orang yang berkeadaan lalai dalam ibadahnya, juga bagi orang-orang yang berkeadaan riya, bangga diri dalam ibadah dan bawaannya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang ketiga adalah ujub. Ujub bermaksud merasakan diri mulia dan besar dan memandang rendah serta hina terhadap orang lain. Sifat ini dapat dikenali melalui percakapan yang menyebut aku begini, sebagaimana perkataan iblis laknatullahi alaihi ketika menyebut Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepadanya untuk berfirman, untuk bersujud kepadanya. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-A'raf ayat 12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk? Qala ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Maksudnya Allah berfirman kepada iblis laknatullahi alaihi, apakah penghalangnya yang menyekatmu daripada sujud kepada aku memerintahkanmu? Iblis menjawab, aku lebih baik daripada Adam ya Allah. Engkau ciptakan aku daripada api, sedangkan dia engkau ciptakan daripada tanah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sifat takabur ini tidak akan hilang kecuali dia sadar, mengetahui, ingat serta akur bahawa orang yang baik hanyalah orang yang baik pada pandangan Allah. Orang yang baik hanyalah orang yang baik di sisi Allah. Tiada orang mengetahui kedudukan diri di sisi Allah karena ia bergantung kepada akhir kehidupan seseorang. Bagaimanakah akhir kehidupannya sudah tentu tidak dapat dijawab karena ianya tidak dapat diketahui secara yakin. Seseorang yang senantiasa memikirkan akhir kehidupan dirinya niscaya tidak berani membesarkan diri karena sadar bahawa Allah berkuasa mutlak untuk mengubah atau membolak-balik akan hati manusia, memberi hidayah dan menyesatkan sesiapa yang dikehendakinya pada bila-bila masa dan keadaan meskipun roh hampir meninggalkan jasad. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita mengingat kembali khutbah yang disampaikan sebentar tadi, bertujuan untuk dijadikan panduan, mengambil pengajaran dan memperbaiki diri. Antaranya ialah yang pertama, sifat hasad, riya dan ujub adalah puncak kepada sifat-sifat tercela yang lain yang wajib dibersihkan. Yang kedua, sifat-sifat tercela ini jika tidak dirawat atau dibendung, maka akan terzahirlah perbuatan dan tindakan yang akan menyebabkan suasana yang tidak harmoni dalam masyarakat. Yang ketiga, sifat tercela ini hendaklah dibersihkan dengan ilmu, yaitu mempelajari ilmu akhlak dan tasawuf. Selalu berdoa agar dijauhkan dari sifat-sifat ini dan senantiasa bergantung harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak berzikir dan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Banyak berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, janganlah sesekali meninggalkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kebaikan atau sesuatu ibadah, lebih-lebih lagi dalam perkara yang wajib seperti salat fardu 5 waktu sehari semalam, menutup aurat dan sebagainya. Yang kelima, Allah Subhanahu wa taala berkuasa mengubah hati dan keimanan manusia pada bila-bila masa dan keadaan. Maka teruskanlah berdoa dan senantiasa mengharap hidayah, jiwa yang sejahtera daripadanya buat diri, keluarga dan sekalian orang Islam. Marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Najm ayat 32. A'udzu billahi minasyaitonir